Zikuchitika lero kulilongwe chakummawa pamene mkulu wina Daliso Kabambe wakapereka ndalama zokwanira 20 miliyoni kulikulu la chipani cha UTM patangotha tsiku limodzi mlembi wamkulu wa chipanichi atangotulutsidwa ku ndende Mayi Patricia Kaliati. Kabambe wati nayenso ali ndi chidwi chachikulu chofuna kudzayimira nawo mu chipanichi pa convention yaikulu imene ikuchitika mwezi wa Mawa pa 17 yosankha adindo wamkulu wa chipani cha UTM. Daliso Kabambe omwe ali mmodzi mwa ofuna kupikisana pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM apereka kalata yawo zoonetsa chidwi chofuna kupikisana nawo pa udindo pa msonkhano waukulu osankha adindo omwe ufuna uchitike pa 17 mwezi wa Mawa. Kabambe omwe apereka kalata lero kulikulu la chipani mu mzinda wa Lilongwe ati iwo akufuna kukhala mtsogoleri wa chipani chikuti azachithandize kupambana chisankho cha 2025 ndipo iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti ukadaulo omwe ali nawo pa nkhani zoyendetsa chuma cha dziko lino uzawathandiza kuti atsogolere bwino chipanichi komanso dziko lino. Amema nthumwi ku msonkhano kuti zikawasankhe. Onse omwe akupikisana pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM akumalipira 20 miliyoni akakhala abambo, omwe amayi akumalipira 10 miliyoni pa udindowo.